Cciṭan akked weɣyul. Yufa cciṭan aɣyul yeqqen, sakin yebra-yas-d. Dɣa aɣyul-nni yekcem srid ɣer yiger n unarag, yebdu ikess. Teffeɣ-d lal n yiger, taf-d aɣyul ikess. Dɣa tuzzel s axxam, tawi-d abeckiḍ, tenɣ-it. Yusa-d bab n weɣyul, yaf-d aɣyul-is yemmut. Dɣa yuzzel, yawi-d tamekḥelt swayes yenɣa lal n yiger. Kra n wakud kan, yewweḍ-d bab n yiger, yaf-d tameṭṭut-is tettwanɣa. Dɣa yeddem-d abeckiḍ-is, yazzel ɣer uxxam n bab n weɣyul, yenɣ-it. Mi steqsan medden cciṭan acimi iga yakk aya, yenna-yasen: "Nekk ur giɣ kra, briɣ-d kan i weɣyul." Tamsirt: ma tebɣiḍ ad tesdermeḍ tamurt, bru-d kan i yiɣyal-is.